oliviamusic.com. Jesus is there. Choba. I saw Kutenthe kuzizile ndimayisetsa kuti ndekha ndizigwile timafilimu tolawula ndionele kenako basi zindi nkono ndipepele everyday ndisanagone in my blanket I have to make love ngati banja with my hands ndizomwe ndimatsitsa from my top suspended ndizitengele kutali through the porn in my hindsight none no sex before marriage but deep down I'm having this courage to hold myself and seduce my own self simu closet monka skeletons on my bookshelf ndimamuganiza mulongo kugona naye mubongo ndichithandizo chakono kumazalilaso tsono depression ukhala mpoto ndachimwa amamakoto kuzinama ndekatoto kukakamizidwa pomo. This is the reason, the reason. This is the reason, the reason. Day zimakhala ngati zadala zindisapite kubafa basi ndekochotsa dala ziya nkati ndikukula ndizasiya nkazamara pano 10 years mari sinasiye kuzisamara inde sindikukana zote ndili pabanja kuma fact kazi wanga wina pano ndimanja inde mamamuna I really find joy but I don't know why I'm still addicted to the sex toys I heard you say it has no harm to the body nanga bwanje zimandipangitsa kuti ndifoke atitsoke kristu zapopowa sazidoja sizoona makani zogona ndi mai yako omwe phanda bwanje baibulo wena nikaze pyanga pompo nitulo vanikakamila vili shangati kulo ni ma vegetable ntalapa shangati zulo I know I'm berry you take it for granted koma chilungamo ambili with this we grounded my primary secondary to college chikulu masturbation yatipanga my hostage The reason, the reason. This is the reason, the reason. volume kuipanga muted nkhope ya chimo kuopsha ngatopanga muted atumwisala likasowa kuopa nkucheche pomwe masturbation nkhosa zawo ikuchechet it's like I wanna be heard when you all talking uimba chenga bwanji when we all rocking ndikafuna chithandizo manyazi is blocking andipatsa chiweluzo and they leave me heartbroken then ndafa masturbation atindimbava imata kukuphela tsogolo likadalikhanda phavala ziwanda zoyama cholowa chakumwamba too addictive zovuta kusiya ukaziyamba amamasula yesu yekha kwa mitima yosweka pano kamuta kusweta ziwanda kumangoseka mdalitso kumangodyeka mudima mutangobedwa yang'ana kwana malenga sautayo kapeleka oliviamusic.com. This is the reason.